Mada, potpuno za ne povjerovati. Sad je 4:45. Ona je trebala da stigne u 4:30. Mislila sam da sve završim do 5, da zaključam radnju i da krenem prema tebi. Tako da ja ću sad, pošto se ona i dalje ne pojavljuje, ja ću da krenem. Mislim, nije me briga sad i da se pojavi, ne interesuje me. Morat ću da zakažem novi termin ukoliko se smilujem, naravno. Tako da, dobar dan. Vi ste stigli. Gospođo, da li imate sat pri ruci? Recite mi koliko je sati. Ajde, zovem te za sekund. Gospođo, gospođica, niste sigurno, tako da tu mislim da ne griješim. A koliko je sad sati? 4:47. Da, a vi ste trebali ovdje da budete u 4:30. Znate šta, vi kasnite i nemam zaista sad namjeru da vas primim. Hoću da zatvorim radnju i da imam planove. Gospođo, smirite se, možda budem ljubazna pa vam zakažem neki novi termin. Razvodite se. U procesu ste razvoda. Bili ste da vidite advokata. I zbog toga kasnite. Pa, ajde. Dobro, u redu. Kad vas je već muž ostavio? Ajde, u redu. Uđite. Da, tu nešto zapisujem u svesku. Ali, ajde, sjedite. Bože, što ne volim kad ljudi kasne. Ali, s obzirom da je vaš snašla muka koja vas je snašla, hajde da bar ja ne budem tako surova prema vama. Recite mi, vi ste danas ovdje da pogledate neke sprejeve za kosu. Dajte mi samo ime i prezime, kako bi kakvo vam je ovo ime? Kao da ste rođeni u 17. vijeku. Da, evo vidim u sistemu piše da ste zvali zbog da vam je kosa oštećena i da vam je onako hitno potreban neki sprej za regeneraciju kose. A imate i perut. Da. Dajte samo to da upišem. Pa nekako je za očekivati. Recite mi, da li ste farbali kosu u prethodnih godinu dana? I jeste. 3 puta mjesečno. Zadnjih 12 mjeseci. U redu. Toliko
sjedi ih imate? Da, morate da se farbate 3 puta mjesečno. Šta sve neću čuti. Dobro, a recite mi, da li ste nedavno imali neki stresan događaj koji bi uticao na to da vam je kosa u stanju kakvom jeste? Sem razvoda, naravno. Djeca su vam se ispisala sa fakulteta. Pa da ih i razumijemo. Pored tako divnih roditelja. Pa da sve ovo moram da zapišem. Da unesem u sistem. Da ukoliko budete opet trgovali kod nas, da prosto onako znamo o kakvoj je kosi riječ. A još samo mi recite za kraj ovog upitnika, što vam je neki cilj u budućnosti što se tiče vaše kose, to jest koje probleme i kakve benefite biste voljeli da vidite od preparata koje tražite u našem salonu. Ok, ja sam sad to pribilježila. Možemo da pređemo na praktični dio vaše posjete. Da, smjestite se. Dajte da vam pogledam tu kosu. Izvinite što pitam, ali moram. Recite mi kad ste zadnji put oprali kosu. Molim vas, budite iskreni. Niste stigli? Pa evo 15 dana niste oprali. U redu, nikakav problem. Šta je tu? Samo da znate da će vas ova posjeta koštati. Vidim da vam je kosa maksimalno suva, ispucala, krajevi nikakvi. Ne znam, baš sad kad vidim kosu u ovakvom stanju, imam ja tu preparata. Preko telefona ste vi meni bili rekli da je vama kosa suva, ali zaista nisam sigurna kako ćemo vam pomoći i da li uopšte možemo. Mislim, mi smo ovdje dobre smo duše, pa pomažemo i ljudima kojima praktično nema pomoći, da kažem, eto tako, poput vas. I onako, kosa je opet jako bitan segment života svake žene, dame, gospođe, djevojke koja brine o sebi. Tako da možda ne bi bilo loše da krenete sa, eto, makar nečim u svom životu. Pa ako bi vam možda krenulo sa kosom, eto, možda bi vam se nešto drugo popravilo, ali čisto
23. Jao. Pa taman sam htjela da vas pitam. Djelujete mi kao da, ne znam, mislila sam da imate 65 plus. Dobro, ajde, nije sad bitno. Mislim, jeste vama, meni nije. Da pređemo na neke preparate. Da, ovu ću četku svakako da vam poklonim na kraju, pa ne bih ovo ni u ludilu zadržala. Ovako, imam ovdje za vas jedan preparat. Ovo je kao 5 u 1 balzam koji se ne ispira i ovaj sprej bi vam bio dobar ukoliko imate poteškoća da raščešljate kosu, a sigurno sam da imate. Da, sa arganovim uljem, skroz ok preparat. Evo, možete da pomirišete. Da, miris je jako prijatan. Nije uopšte težak na kosi, ne. Plus, trenutno ovo pakovanje je 33% veće, odnosno dobijate veću količinu spreja. Ja ću ovaj sprej ostaviti sa strane, pa ćete odlučiti na kraju šta hoćete. Ovo je već malo bolji sprej. U pitanju je Biopoint, sjajna italijanska marka. Ovo je za profesionalnu upotrebu, tako da pa naravno on bi bio malo skuplji. Nisam vas pitala koliki vam je budžet, ajde o tome ćemo na kraju, da ne padamo dodatno u depresiju i vi i ja. Mislim, naš salon je jako ekskluzivan. Mi poslujemo sa jako elitnim klijentima. Sve mi se čini kao da ste ovdje zalutali, ali izaći ću vam u susret. Mislim, ova prezentacija vam je, to izlaženje u susret. Kao što rekoh, dogovorit ćemo se, vidjet ćemo na kraju šta uopšte možete da priuštite. Nego da se vratim kod ovog spreja, italijanska marka, Biopoint Professional. Biopoint Professional targetira 5 različitih polja i doprinosi da vam se kosa oporavi kroz 5 nekih koraka na koje djeluje. Moj italijanski je pomalo slab, jer ja kada god putujem u Italiju, moj lični
vodilac ide sa mnom, tako da ali dobro, šta vi znate o tim nekim životnim pitanjima. Znači, on je onako isto dobar za raščešljavanje, hrani kosu, daje joj sjaj i uz sve to dobijate kvalitet iz salona. I razmislite. Nema nikakvih problema. Što se razvodite? Muž vam je našao drugu. Neku ljepšu mlađu. Pa ne mogu da kažem da ga ne razumijem. Evo, znam vas 15 minuta, ali potpuno ga razumijem. Ne, pričajte vi. Sve vas ja slušam. Kucam poruku i slušam vas, da. Ja ne znam sa koje planete i iz kog univerzuma vi dolazite, ali ja mogu da obavljam više stvari odjednom. Zato sam i vlasnik ovako unosnog biznisa. A šta ste vi? Nisam vas još pitala čime se bavite, ali sigurna sam da ćemo doći i do tog dijela, ukoliko se uopšte bavite nečim. Također iz Biopointove kolekcije mlijeko za kosu, koje u potpunosti hrani vašu kosu. A čini mi se da će vama biti potreban ozbiljan preparat, tako da trebali biste da imate ovo Biopointovo mlijeko za kosu u vidu. Predivno je. Ne mogu dovoljno da ga pohvalim. Zaista jedan od luksuznih preparata koje imam u salonu. Pumpica je preslatka. Tako da moja preporuka će vjerovatno na kraju ići prema ovom mlijeku. Svakako mislim vi ćete trebati definitivno više od jednog proizvoda. Ali ajde da vidimo. Ovo je sprej za djecu. Koji jača kosu i čini je mekšom, sa sojom i kivijem. Jača kosu i čini je mekšom, sa sojom i kivijem. Ukoliko vaša kupovina dostigne
iznos. Običaj u našem salonu je da vam ovaj sprej poklonimo. Mislim da ću vama svakako pokloniti s obzirom na vašu životnu očajnu situaciju. A imate i djevojčicu koja ide u osnovnu školu. Pa, eto, ovo bi bilo idealno sa njom. Ovo ću vam spakovati sigurno šta god uzeli, iako je običaj da ovo ide gratis nakon određenog iznosa, ali imam osjećaj da je vašem djetetu prijeko potrebno makar nešto fino da joj se desi. Tako da još jedan dokaz kako sam divna duša. Tako da ovaj sprej će za vas ići free of charge. Koji je to jezik? Pa engleski, naravno. Pa dobro, pretpostavljala sam da ne znate engleski, ali pa to vam se prevodi kao besplatno. Da. Pa dobro, šta li ja uopšte i mislim da vi makar nešto na engleskom znate. Silly me. Eto opet. Nevažno. Da vam ja predstavim sve ovo što je do mene i mislim da moram da završavam polako jer zaista žurim. Imam planove jako bitne, neodložne. Tako da, ajde idemo dalje. Ovo je jedan Selectiveov spray All in 15. Meni lično jako drag sprej, uvijek će biti među mojim favoritima. Ovo vam je onako jedan proizvod da ništa drugo ne možete da priuštite, a da hoćete kosu da oporavite. Ovo bi vam bio sprej. Onako. Pa da, zato se zove 15 u 1. Jako dobar sprej, fantastičan. Utiče i pomaže na dosta nekih polja. Da, ovo bih vam preporučila ukoliko ste tanki sa novcem, a ukoliko želite nešto da uopšte uradite za svoju kosu. A sve mi se čini da tako mi djelujete, ali ajde, o tom potom, na kraju ćemo i o tome. Ovaj serum sa kokosovim mlijekom koji hrani i koji je anti-breakage serum, odnosno da vam prevedem da vam ne pucaju krajevi. Da vam ne pucaju krajevi i mislim da vam je ovako neki serum prijeko potreban.
se šišali uopšte zadnji put? Prije 3,5 godine. Vidi se. Da li slučajno planirate da se ošišate u nekom skorijem periodu? Jako bi vam bilo dobro da kad biste se ošišali da počnete da redovno koristite ovaj serum. On bi vam onako njegovao krajeve i ne bi vam toliko pucali. Dobro. Ovo je još jedan kao all-in-one spray. Brand je It's a 10. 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 U pitanju je još jedan proizvod koji vam je kao u ovom fazonu all in one, odnosno kao sprej koji rješava više stvari. Evo, na poleđini kaže da radi 10 stvari odjednom. Pomaže ka brzom raščešljavanju. Pomaže da spriječi raspucale krajeve. Produžava boju, odnosno koliko vam boja traje ukoliko tretirate kosu. Dodaje sjaj, štiti od toplote, odnosno toplote ako peglate ili venirate kosu, ali vi mi nešto ne djelujete kao tip koji pegla i venira kosu i ispravlja kosu i tako dalje, tako dalje. Elem. Eto još jedan kao all-in-one proizvod. Uporno zaboravljam da ne znate engleski, što je nevjerovatno, zaista u 21. vijeku smo, ali dobro, vi mi svakako tako djelujete kao da ste ostali zarobljeni u nekom srednjem vijeku. Dobro. I među posljednjim stvarima koje smatram da bi za vas bile dobre, ovo je serum za rast kose. Vi vidim da osim što imate toliko sjedih, vidim da vam se onako i kosa tanji, tuda sa strane, da vam se kosa tanji i vidim da bi vam nešto tu trebalo da vam pomogne za rast i gustinu kose.
žao mi je ako sam propustila da vam na samom početku spomenem da, nažalost, kod nas za perut nećete naći ništa. Tako da, mislim, mi radimo sa klijentima koji imaju predivne kose i ovdje kupuju preparate za njegu takve kose. Tako da, sorry but not sorry. A ništa, to je kao, žao mi je što vam ne možemo pomoći. Znači, šta imamo? Imamo ovaj gratis sprej za djecu. Ovo je za vašu ćerku, da joj nešto popravi dan, nedelju, mjesec, vjerovatno život. I eto, šta ste mislili? Razmišljate se. Pa evo, ja da vam pomognem šta bih ja uzela da sam na vašem mjestu. Da ne zaboravim, ova četka ide sa vama. Da, naravno da ide sa vama ili ide u kantu sa smećem, jedno to dvoje. Mislim da vam je bolje da je uzmete. Da sam na vašem mjestu, ja bih uzela ovaj sprej. Uzela bih ovo Biopointovo mlijeko i uzela bih ovaj serum za rast kose. Bog zna da vam je to jako potrebno kad već ćelavite. Ništa nisam rekla. To troje bih ja uzela. Pa ja se ne bih nešto previše razmišljala. Da sam na vašem mjestu, ovi proizvodi su sjajni. Pa oni bi vam završili sve. Da. Pa ja kažem, jedan je život. Dajte da ja vama ovo sve lijepo spakujem. Vjerujte vi meni, nećete se uopšte pokajati. Ajde makar od nečega da vam krene. I na kraju krajeva, kad se budete sreli sa mužem u brakorazvodnoj sudnici, da mu pokažete da vam je kosa super. Nije da će kao ostaviti tu mlađu i ljepšu, ali eto, neka primijeti da ipak se bavite nečim sad kad ste potpuno sami. To vam je moj predlog. Pa
pakujemo. U redu, super, baš mi je drago. Bilo mi je zadovoljstvo da vam predstavim sve ove proizvode. Vi sada možete da pripremite za plaćanje. Ja ću samo da uzmem sve skutavam, sve sračunam. Gratis. Ovaj plavi sprej, on vam je 68,99. Ovo Biopoint, ovo mlijeko za kosu 85,45. I ovaj serum za kosu bi bio 49,95. Sad ću ja to da sračunamo. Samo trenutak, bez brige. Znači 68,99 plus 85, 45 i plus 49,95. To vam dođe 204,39 eura, gospođo, eura, naravno ne dinara, eura. Nisu vam ovo Kinezi, ne znam, šta ste mislili? Možete da platite na rate, nije problem, a morate da uzmete kredit ovo da kupite. Pa dobro, šta se mora, nije teško. Dajte vi meni tu karticu. Unesite pin kod. Evo, izvolite račun. To bi vam bilo to. Hvala puno. Vidimo se nekog drugog puta. Nadam se dođete nam opet. Ja sad stvarno žurim. Moram da idem. Pozdrav. Ćao, čao.